na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhia tus, tsis hais nyob rau qhov twg yom. Ntawm no kuv yuav hais txog cov phooj ywg uas nyiam nyiam caum kuv saib. Kuv yuav hais rau nej ib tsoom phooj ywg hais tias, ntawm no Tub Xyooj thaij kuv qhov tsis zoo lawm, ces kuv tsis zoo siab na, ces kuv thiaj hais kom kuv tus kwv thaij kuv, tab sis kuv tus kwv no nws tsis kam thaij li, tab sis kuv muab nws yuam thaij xwb, es nej yuav cem los cem kuv xwb, txhob cem nws na. Es Tub Xyooj no mus thaij kuv tsev neeg yam li uas tsis tau tso cai los ntawm kuv, ces ib tsoom phooj ywg sawv daws ho mloog seb Tub Xyooj hais yog los kuv hais yog na. Ntawm no ib tsoom phooj ywg, uas kuv no cav tsis yog tuaj mus ua laib ua lees yom. Kuv tsev neeg los kuj yog tsev neeg txom nyem siab ntsws, txom nyem nyiaj txiag thiab txom nyem mov noj thiab, ces kuv thiaj tau tawm tuaj mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Kuj tsis yog hais tias tuaj mus nrog cov neeg ua laib ua lees haus yeeb haus tshuaj yom. Nej yeej paub hais tias kuv zoo li cas thiab kuv tsev neeg zoo li cas lawm yom. Ces ntawm no kuv yuav hais rau Tub Xyooj na. Tub Xyooj, koj thaum kuv nyob cas koj tsis tuaj thaij? Thaum kuv tuaj lawm no koj mam mus nyiag thaij xwb, yam li uas tsis tau tso cai los ntawm kuv, koj mus thaij no cuag li koj mus thaij saib tsis taus kuv yom. Cuag li kuv poj niam no yog poj nrauj los yog poj ntsuam, zoo li uas kuv poj niam no tsis muaj txiv na, tab sis kuv tseem muaj txoj sia nyob. Tub Xyooj, kuv yuav hais no mas zoo li uas qhov no mas kuv yeej ntaus nqi hais tias koj xav mus tham kuv poj niam lawm ntag na. Tub Xyooj, kuv tsis hais los luag teb luag chaw, cov ib tsoom phooj ywg lawv yeej hais kuv lawm, mas kuv npau taws heev, kuv thiaj tau hais rau koj na. Tub Xyooj, koj ua li no, koj mob npaum li cas rau kuv poj niam, thiab koj mob npaum li cas rau kuv cov me nyuam? Tas li kuv noog kuv poj niam, koj mus thaij kuv poj niam no, koj tau nyiaj npaum li cas? Koj muab 20 phav kij rau kuv poj niam xwb, tsis tsim nyog koj yuav mus thaij na. Qhov kuv hais tias koj tsis tsim nyog mus thaij no mas, 20 phav kij xwb, es koj mus thaij ua dab tsi? Koj tseem txom nyem tshaj kuv, Tub Xyooj. Qhov koj mus thaij, koj mus thaij no koj kuj mus thaij koj khub khuav, es koj mus thaij kuv tsev neeg ua dab tsi? Tsis tau tso cai los ntawm kuv na. Yog koj hais kuv ib los, kuv tsis hais chiv tawm rau koj tiag. Koj zoo zoo ua cas koj mus thaij kuv poj niam thiab me nyuam lawv tsev neeg mas? Kuv yeej hais tias kuv phem na lawm, kuv tsis zoo. Koj zoo zoo, kuv xav tias koj tsis tsim nyog mus thaij kuv tsev neeg lawm. Mus thaij cov neeg zoo xav, Tub Xyooj. Kuv hais kom koj tseg, koj muab lwv, koj tsis lwv. Kuv tos lo lus uas koj lwv los ib vas thiv no lawm, ob vas thiv lawm na, Tub Xyooj na. Koj tsis lwv lawm. Hnub no kuv thiaj li yuam kuv tus kwv los mus thaij kuv na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv xav hais tias qhov no mas tsis tsim nyog Tub Xyooj mus thaij. Kuv tseem muaj txoj sia nyob na, kuv tsis tau tuag. Ces ho mus thaij kuv poj niam me nyuam no mas, tas li kuv ntaus nqi mas Tub Xyooj xav mus tham kuv poj niam, xav mus ntse tag nrog kuv poj niam pw lawm na. Mus hais ub hais no, tsis tsim nyog tub Xyooj ua li no rau kuv. Kuv xav hais tias nws yog tus mus haus yeeb haus tshuaj na. Kuv xav tias yog nws tsis haus yeeb haus tshuaj, nws yuav tsum rog yam li uas tsis zoo saib xav. Nws yog tus mus haus yeeb haus tshuaj, nej sim ntsia seb, nws ntsej muag daj tshaj kuv los kuv ntsej muag daj tshaj na. Kuv tub ntsoj tub ntsuag, kuv txawm mus khwv nyiaj qhov twg lawm los thov nej cov uas thaij kuv xav, nej yuav tsum ua tib zoo xav. Kuv kuj pab nej los ntau zaus lawm, nej kuj saib tsis taus kuv li. Ua cas kuv tuaj lawm no nej ho yuav mus thaij kuv tom qab hais phem npaum li no? Kuv xav tias nej phem lawm, tsis yog kuv phem lawm na. Yog nej zoo, thaum kuv nyob hauv tsev nej tuaj thaij lawm na. Ua cas kuv mus lawm nej mam tuaj thaij? Nej xav mus deev kuv poj niam npaum los yog ua cas? Yog tsis xav, yog mus deev kuv poj niam yuav tsum hais kuv lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws ho mloog seb tub Xyooj li yog lus pom los yog kuv li yog lus. Kuv no cav tsis tau mus qaim hnab mus thov tub Xyooj qhov twg, los yog kuv tseem tshuav tub Xyooj nqi qhov twg. Tas li kuv tus pluag los yog tub ntsoj tub ntsuag no, kuv tsis tshuav tub Xyooj nuj tub Xyooj nqi qhov twg, es tub Xyooj yuav mus ua li no xav. Kuv hu pais nrog tub Xyooj tham, tub Xyooj tias kom kuv tsis txhob hais, tub Xyooj niam mus thaij li cas los xij. Kuv mus txog tsev no ces mus haus ib ob hwb npias xwb. Tab sis kuv qhov npias ntawd kuv tsis ntshaw haus na, haus tas haj yam lwj siab, haj yam ntxhov siab xwb na. Qhov no yog mus thaij zoo kuv kuj nrog tub Xyooj haus npias, yog tias mus thaij phem no xwb, txawm haus npias los ntshe kuv yeej yuav hais rau hauv YouTube ib yam. Hais txog ntawm kuv ob tug me nyuam na, ntawm kuv ob tug me nyuam mas tsis paub hais lo lus tias kuv txiv mus kaab qa es kuv txiv ci ploj lawm. Qhov no tsis yog kuv ob tug me nyuam hais na. Lo lus no yog lo lus tub Xyooj qhia thiaj paub hais. Kuv ob tug me nyuam nws tsis paub dab tsi yom. Kuv ob tug me nyuam hais tias, tub Xyooj hais tias, ob tug me tub koj mus dab tsi los? Nkawd, kuv tus me nyuam hais tias, kuv mus nrhiav kuv txiv. Es koj txiv yog leej twg? Am Nkaub. Es koj txiv mus dab tsi lawm? Kuv txiv mus kaab qa ces ci ploj nrog qav lawm, tau ib hlis no tsis pom los no mas. Qhov no mas kuv tus me nyuam tsis txawj hais na. Ces kuv thiaj li hu xov tooj mus noog kuv poj niam me nyuam, mus noog kuv tus tub. Kuv tus tub hais tias, txiv, qhov no yog tub Xyooj qhia kuv xwb. Es kuv kuj ntseeg kuv tus me nyuam, ho kuv mus noog kuv poj niam, kuv poj niam hais tag los yeej zoo li uas kuv ob tug tub hais thiab. Mas tub Xyooj no mus thaij mas thaum uas kuv pom ob khib tawm ua ntej no, kuv twb hu mus rau tub Xyooj lawm, kom tub Xyooj tseg, tub Xyooj tsis tseg. Tub Xyooj tseem mus thaij khib uas mus yuav khau rau kuv tus me nyuam rau thiab, ho mus thaij kuv tus me nyuam mus zov lawv cov me es. Kuv xav hais tias kom tub Xyooj tseg xav, tub Xyooj tsis tseg, kuv mus txog tsev kuv yuav tsum nrhiav teeb meem rau tub Xyooj na. Txawm kuv ruam ruam los kuv yeej tseem tshuav kwv tshuav tij, tshuav neej tshuav tsav xwb yom. Txawm kwv tij tsis nrog kuv hais los neej tsa yuav tsum nrog kuv hais, rau qhov hais tias tau kuv hais no, Tub Xyooj no kuj tsis yog ib tug neeg zoo zoo na, tseem phem tshaj kuv thiab na. Tos nws ua li no, nws mus thaij khiv uas kuv poj niam hais kuv lub koob tsis zoo ntawd, nws qhab nias nce mus siab heev, thiab mus thaij ntawm kuv tus me nyuam qhab nias mus nce siab heev. Ces npam no Tub Xyooj thiaj li txhob txwm mus thaij kuv ob tug me nyuam mus yuav khau, mus saib lawv me es. Leej twg yuav ntiav ib hnub mus saib me es ib hnub no 10 phav xwb, ib hnub no yam xuaj xuaj twb yog 50 phav xwb Tub Xyooj. Ua cas koj thaij kuv tus me nyuam muab txog 10 phav nqis rov los xwb. Thov kom koj tsum na Tub Xyooj, koj tsis tsum, kuv los nram no los txog tej zaum hais plaub tsis tag na Tub Xyooj na. Kuv qhia ncaj rau koj hais tias txawm kuv ruam los kwv tij tsis ruam na. Koj muaj cov ntseeg npaum cas los nej meem thaij mus. Tus ruam yuav tsum yeej tus ntse tus lim hiam xwb. Vim rau qhov koj ib tug neeg no yog ib tug neeg phem, tsis yog ib tug neeg zoo. Ib tsoom phooj ywg sawv daws ho mus saib Tub Xyooj li tag los ho los saib kuv li, los mloog kuv li seb leej twg qhov yog qhov yog. Tej zaum Tub Xyooj qhov yog pom, es nej thiaj mus saib heev npaum no pom los yog kuv qhov yog. Vim hais tias kuv tuaj no, kuv cav tsis yog tuaj nrog tus ua laib ua lees, tus haus yeeb haus tshuaj. Kuv tuaj nrog kuv tus kwv no thaij nam xwb. Ua ntej kuv yuav tuaj nws twb hu rau uas kuv poj niam lawm na. Ob hnub tom qab uas kuv mus nrog kuv poj niam dob nroj teb tas kuv mam li tuaj. Tuaj ces nws twb hais tias nws thaij tag lawm thiab, tab sis kuv tuaj no kuv tuaj pab nws, nws los kuj txom nyem ib yam kuv thiab, kuv thiaj tuaj pab nws. Txawm nws ib hnub no, ib hlis no nws thaij txog ob peb zaug xwb los nws twb tsis hais txog, nws tseem muab nyiaj yuav mov yuav ub yuav no rau kuv nqa mus rau kuv poj niam me nyuam xwb. Ces hais rau nej ib tsoom phooj ywg hais tias thov kom nej txhob nkag siab yuam kev na, yuav tsum mloog qhov kom tseeb tseeb mam li hais, mam sau ntawv phem na. Tas li kuv saib mas nej yeej sau ntawv phem, txheeb leej txhia tus sau ntawv phem rau kuv. Nej mus saib tus neeg zoo, tab sis tus neeg zoo ntawd yog tus neeg phem na. Qhov kuv hais tias tus neeg phem, nws xav mus ua kom kuv lub neej tsis tshua muaj lus sib cav sib ceg, tsis muaj ib hnub hais tias yuav hais lus zoo. Tus ua no yog tus phem tshaj plaws na. Kuv yuav kuv poj niam los txog tav no, kuv poj niam yeej tsis tau hais lo lus phem li ntawd rau kuv. Qhov no mas Tub Xyooj mus qhia rau kuv poj niam, kuv poj niam thiaj paub hais na. Kuv yeej hlub kuv poj niam kawg nkaus, tab sis kuv los ua txhaum ib tug nas xaj dej lawm, yuav tsum tau mus pab phooj pab ywg. Txawm hais tias tsis muaj kuv txoj sia lawm los cov phooj ywg yeej haj xav xav kawg pab tej me tub me nyuam tom qab los cov me tub me nyuam mam nco lawv txiaj lawv ntsig na. Ho kuv ces kuv pab tas qhov uas kuv los ua txhaum ib tug nas xaj dej lawm, ces koj tsis mus pab teb pab chaw los cuag li uas yus yog neeg muaj muag, yog neeg tsim txiaj. Tab sis kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg hais tias kuv no yog neeg txom nyem, yog neeg tub ntsoj tub ntsuag puag thaum me me lawm, ces kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg tias kuv yog ib tug nas xaj dej, kuv yuav tsum mus pab kuv cov phooj ywg sawv daws. Txawm lawv tsis muab ib pob ib thooj rau kuv los tsuav yog lawv muab me me rau kuv coj mus yuav mov, yuav lus puav nqaij mus rau kuv poj niam noj xwb, kuv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Tab sis Tub Xyooj no mus thaij yam uas tsis tso cai los ntawm tus neeg ruam li kuv xwb. Tus ruam ruam los yuav tau hais lawm, rau qhov peb ua neeb sau sub, peb ua neeb xya cua, peb twb tau ntiav lawv cov ruam 10 phav lawv thiaj nqa mus ne. Yog tsis ntiav lawv yeej tsis nqa mus thiab. Ces kuv hais rau nej hais tias txawm kuv mus deb lawm, leej twg yuav tuaj thaij kuv poj niam me nyuam pem vaj pem tsev los yuav tau hais kuv ib los hais tias na, kuv mus thaij koj tsev neeg no thiaj yog ib tug neeg ncaj neeg ncees. Yog tsis hais ces kuv yeej khwv tau hais tias, kuv xav tias neeg tsim txiaj tsis tsim nyog mus ua li ntawd, xav mus deev kuv poj niam ces hais zoo zoo ces kuv cia nws mus huv tiag, mus ua tub sab tub nyiag mus deev poj niam me nyuam li no, tsis tsim nyog kiag na. Ib tsoom phooj ywg, kuv xav hais tias yog Tub Xyooj ntse ntse, Tub Xyooj yuav tsum txhob mus thaij. Ob khib uas Tub Xyooj mus thaij tag los lawm mas hais rau nej ib tsoom phooj ywg, nrog kuv hais kom Tub Xyooj muab lwv na. Yog tsis lwv no mas seb Tub Xyooj yuav hais li cas rau kuv. Vim rau qhov tias kuv no tsis tau tshuav Tub Xyooj nuj, tshuav Tub Xyooj nqe yam twg, kuv cav tsis tau hais tias kom Tub Xyooj no mus thaij kuv tsev neeg. Yog hais tias kuv tso cai Tub Xyooj mus thaij lawm, Tub Xyooj mam mus thaij. Kuv txawm zoo siab hais tias na, ua tsaug Tub Xyooj koj mus thaij kuv tsev neeg yog. Tab sis Tub Xyooj no mus thaij tsis tau tso cai los ntawm kuv, tab sis mus thaij no, mus thaij tas muab nyiaj me me xwb. Qhov muab me me ntawd pes tsawg, 20 phav xwb, kuv poj niam qhia rau kuv. Mus thaij tsis tsim nyog kawg kiag, dab dav li 80 30 phav na. Qhov no yog qhov rhuav kuv lub qe. Kuv tseem ua nam nram no na, yog Tub Xyooj lwv ces lwv na, ib tsoom phooj ywg na. Thov nej ib tsoom phooj ywg nej nrog kuv mus hais Tub Xyooj, kom Tub Xyooj muab ob khib ua ntej lawm lwv. Yog tsis lwv ces nej ib tsoom phooj ywg nej yeej kom Tub Xyooj hais ntag xwb. Qhov no mas kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg, kuv tseem ua nam no na, hnub twg kuv ua nam tag kuv mus txog tsev, tus kwv ntawm no thiab ib tug phooj ywg, nws tseem yuav ib leeg li ob hnab txhuv thiab ib qho nyiaj rau kuv mus rau poj niam me nyuam. Tsis yog hais tias kuv tuaj no es kuv ua tas noj tas mus txog tsev nqa tsis laib mus rau poj niam lawm. Kuv tuaj no kuv yeej hais rau kuv tus kwv hais tias na, tsuas yog koj yuav luam yeeb rau kuv haus xwb. Nyiaj ces hnub twg kuv mus tsev, ces koj hu rau koj niam tij, koj niam tij paub tso mam li pais tsev. Kuv yeej hais li no, txawm kuv mus ua rau leej twg los kuv yeej hais li no na. Ces muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws ho soj qab taug lw saib kuv cov yeeb yaj kiab mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.